Adrenatron seiklusturismi firma. Pakun inimestele emotsioone. Alates maasturi safaritest, seiklusmatkad aidukarjääris, veematkad aidukanalites, supid, kanuud, kaater, enduuromatkad, kõik võimalikel aherainne mägedel. Adrenaatori tugevusteks. Mina arvan, et kiiksuga omanik ja veel rohkem kiiksuga sõbrad, kes mind aitavad. Karjääri safari, mis on Adrenaatori kõige populaarsem teenus. Minu mõelest see ongi, räägib Ida-Viruma loost, ehk meie tarbimisest ja mis sellest järgi jääb. Ma ütleks, et Adrenaator on minu versioon panustada meie maakonda.